Bismillahirrahmanirrahim. Wa adimu lan padha nyempurnakno sira kabeh al hajja ing haji wal umrata lan umrah lillahi krana Allah. Atuhuma tegese nekanono sira kabeh ing haji wal umrah bi huquqihi maklawan hak-hake haji wal umrah. Fa in uhsirtum mongko lamun dikepung sira kabeh muni atum tegese dicegah sira kabeh an itmamiha sangking nyempurnakake haji wal umrah pi'atuwin kelawan satru. Fama mongko wajib apa barang istaisaro kang gampang apa ma tayasaro tegesi gampang apa ma bayani minal hadiyi sangking atur-atur alaikum ing atase sira kabeh wa huwa utawi hadiyu iku syatun wedhus. Wala tahliku lan ojo nyukur sira kabeh ruusakum ing sirah ira kabeh aila tatahallalu tegese ojo tahallul sira kabeh hatta yablugha hingga yen ta tumeka apa al hadiyu atur-atur al madzkuru kang ditutur mahillahu ing panggonan halale hadiyu haitsu yahillu ing dalem sekirane halal apa dzabhuhu nyembelih hadiyu wa huwa utawi makhilaiku makanul ihsari panggonan kakepung anda Syafi'i ing dalem munggu Imam Syafi'i fayudbahu monggo disembelih apa hadiyu fihi ing dalem makanul ihsar biniyati tahalluli kelawan ya tahallul wa yufarraqu lan den bagi-bagi apa hadiyu ala masakinihi ing atase pira-pira wong miskine makanul ihsar wa yahliku lan cukuran sapa wong wa bihi lan kelawan cukuran yahsul hasil apa tahallulu tahallul. Faman mongko utawi sapa wonge iku kana ana sapa man mingkum hali tetep sangking sira kabeh iku maridon loro au bihi utawa iku kelawan wong ada utawi loro min roksihi sangking sirai wong kakomlen kaya tumo wasyudain lan ngelu fahala mongko cukuran sapa wong fil ihram ing dalem ihram. Kafidiyatun mongko wajib apa ambayar tebusan alaihi ing atase man bayani min siyamin sangking poso li sala sata ayamin ing dalem telu pira-pira dina aw sedaqatin utawa sedaqah bi salasati asyuin kelawan telu pira-pira sak minawa li bikutil balati sangking kaprae bikuwatane negara ala sitati masakin ing atase 6 pira-pira wong miskin aw nusukin utawa nyembelih wedhus aw dzabhi syatin tegese nyembelih wedhus wa au utawi au iku li takhiri tutuh makna takhir wa wafiqalan den pada agibi kelawan man dzukir sapa man wong halako kang cukuran sapa man li ghairi udhrin krana tanpa udhur liana krana setuhune man halako li ghairi udhrin iku aula luweh utama bil kafarati kelawan bayar kafarah wa kadalan iku kaya iki aula manutayu wong istamta kang amrih seneng-seneng sapa man bi ghairil halqi kelawan tanpa nyukur katipi kaya nganggo wangi-wangi walu bisilan nganggo klambi kang limputi wadah nilan lenganan li udrin krana udzur au ghairihi utawa liyane udzur fa idza amintum mongko tatkalane aman sira kabeh al adwa ing satru wa bi an dhahaba gambari kelawan yen ta lunga sapa adu awalam yakun utawa ora ana sapa adu faman mongko utawi sapa wong iku tamatuk sapa man istamla tegese seneng-seneng sapa man bil umrati kelawan umrah ai bisa babi faroghi tegese kelawan sebab rambunge wong minha saking umrah bimah dzuratil ihrami kelawan pira-pira perkara kang dilarang sebab ihram ilal haji maring haji ai ilal ihram tegese marang ihram bihi kelawan haji bayaguna gambari kelawan yen ana sapa man iku ihram sapa man biha kelawan umrah fi asyurihi ing dalam pira-pira wulane haji fama mongko utawi barang istaisaro kang gampang apa ma tayasaro tegese gampang apa ma bayani minal hati saking atur-atur alahi iku tetep ing atase wong wa huwa utawi hadiyu iku syatun wedhus yad bahwa kang nyembelih sapa wong ing sat ba'dal ikhrami ing dalam sawise ihram bihi kelawan haji wal afdalu tawi kang luwih utama iku yauman nahri ing dalam dina nahar
Faman mongko utawi sapa wong iku lam yajid ora nemu sapa man al hadiya ing atur-atur li fakdihi krana sepine hadi au fakdi samani utawa sepine aji kertone hadi fasyamu mongko poso ai fa'alehi tegese mongko iku wajib ngatasi wong syamu salah sati ayamin utawi poso telu pira-pira dina fil haji yang dalam haji ai fi halil ihram tegese yang dalam tingkah ihram bihi kelawan haji fayajib mongko wajib hina idin yang dalam nalikane iki apa ayyuh rima yen to ihram sapa wong qabla sapi ing dalam sadurunge tanggal 7 min dzulhijjah saking wulan dzulhijjah wal afdalu utawi kang luwih utama iku qabla si poso ing dalam sadurunge tanggal 6 dekaro hati saumi yaumi arafata krana makruhe poso dina arafah wala yajuzulan ora wenang apa saumuha poso telung dina ayam tasyriki ing dalam pira-pira dina tasyrik ala asyahi kau la syafi'i ing atase luweh asoe kaul loro Imam Syafi'i wa sab'atan wa sabitung dina idza raja'tum tatkalane bali sira kabeh ila watonikum maring omah sira kabeh maka tegese negara Mekah ghairha utawa liyane Mekah wa kilalan den dawuhake apa idza faragtum min amal haji dawuh idza faragtum min amal haji idza faragtum tatkalane rampung sira kabeh min amal haji saking pira-pira amal haji wa fihi lan iku tepeng dalem idza raja'tum iltifatun utawi nolahanil ghaibati saking ghaibah saking wakil ghaibah tilka utawi mengkono-mengkono kang kasebut iku asyaratun 10 kamilatun kang sempurna jumlatun utawi iki dawuh iku jumlah takkidun kang nguat-nguati 5 maring barang qablah kang tepeng dalam sadurunge jumlah dzalikal hukmu utawi mengkono hukum al-madzkuru kang den tutur bayani min wujubil hadi saking wajibe atur-atur awisyami utawa poso ala maring atase wong tamat kang haji tamat sepaman iku lam yakun iku liman tetep kedue wong lam yakun kang ora ana sapa ahluhu ahline man iku hadiril masjidil harami wong kang padha nyandingi Masjidil Haram bi alam yakunu gambare kelawan yen ora ana sapa ahluhu iku ala duni marhala ini tetep ing atase kurang rong marhalah minal harami saking tanah haram inda Syafi'i ing dalem munggu Imam Syafi'i fa ing kana mongko lamun ana sapa man iku park Masjidil Haram fala dam mongko ora ana dam iku maujud alaihi ngatasi wong wala syamalan ora ana poso wa yen tamat senajan haji tamatuk sepaman wa fi dzikril ahli lan iku tetep ing dalem nutur lafat ahli isyarun utawi aweh weruh bistiradil istidadi kelawan syarat omah-omah fala wa mongko lamun mukim sepaman qabla asyuril haji yang dalam sadurunge pira-pira wulane haji walam yastautin lan ora omah-omah sepaman watama talan haji tamattu sepaman fa alaihi mongko wajib ing atase man apa zalika mengkono-mengkono dam utawa poso wa huwa utawi wajibe zalik iku ahadu wajhaini salah hijine wajah loro inda Syafi'i ing dalem munggu Imam Syafi'i wa tani utawi dawuh kang kaping pindho iku la ora wajib apa dam wal ahlu utawi ahli iku kinayatun kinayahane nafsi saking awak-awakan wal hikalan den padake bil tamatu iklawan wong kang haji tamattu fima ing dalem barang zikira kang den tutur apa ma bisunati kelawan hadis sapa al-qarinu wong kang haji kiron wa huwa utawi al-qarin iku man wong ihram kang ihram sapa man bil umrah kelawan umrah wal haji lan haji man hale bareng au yudkhilu tawang lebokake sapa man al-hajja ing haji alaihi ing atase umrah qabla tawaf yang dalam sadurunge tawaf wa taqulan wa tiya sira kabeh Allah ing Allah fima ing dalem barang ya'muru kang perintah sapa Allah kum ing sira kabeh bi kelawan ma wayan halan nyegah sapa Allah kum ing sira kabeh anu saking ma wala mulan padha weruh sira kabeh anna Allah ing setune Gusti Allah iku syadidul iqabi zat kang banget siksane liman maring wong khalafahu kang nulayani sapa man ing Allah al hajju utawi haji waktu tegese wektune haji iku asyurun pira-pira wulan maklumatun kang kinaweruhan syawalun tegese syawal wa dzul qa'dah lan dzul qa'dah wa asyarul layalin lan 10 pira-pira bengi min dzil hijjati kang tetep saking wulan dzil hijjah wa kila lan den dawuhake apa kullu sakabehane wulan dzil hijjah
Faman mongko utawi sapa wong iku farada marduake sapa man ala nafsihi ing atase awak iman fihi ing dalam asyur al hajj ing haji pilih harami kelawan ihram bihi kelawan haji fala rufathun mongko ora ana cima tegese cima fihi ing dalam haji wala fusukun lan ora ana maksiat ma'asen tegese maksiat wala jidala lan ora ana para padu iku maujud khisama tegese para padu fil haji ing dalam haji wa fikiraten lan diwaca ing dalam siji qiraah bi fathil awwalaini kelawan fathai kalimah kang awal loro wal muradu utawi kang den karepake fi salasati ing dalam perkara telu iku anahyu nyegah wa ma lan ing apa wae tafalu kang lakoni sira kabeh bayani min khairin saking kebagusan kasedekatin kaya sedekah ya ya'lam mongko pirsa ing ma sapa Allah Gusti Allah kaya jajiku mongko mala sapa Allah ing sira kabeh bi kelawan ma wa nazalan temurun fi ahli Yaman yang dalam penduduk Yaman wa kanulan ono sapa ahlul Yaman iku yahujuna padha haji sapa ahlul Yaman bila zatin kelawan tanpa sangu wa yakununa mongko ono sapa ahlul Yaman iku kalan ngebet-ngebeti ala nasi ing atase menungso wa tajawadu lan padha gawe sangu sira kabeh ma ing perkara yubali hukum kang nekake apa ma ing sira kabeh li safarikum mareng lelungan sira kabeh fa inna khairu zati mangko setune luwih bagus-bagus sangu iku takwa ma tegese barang yutako kang digawe ngreksa apa bihima soalan nasi ing anjaluk menungso wa ghairuhu lan liyane soal wattaquni lan wadiya sira kabeh ing ingsun ya ulil albabihe wong kang anduweni akal kang sempurna dawil ukuli tegese wong kang duweni akal kang sempurna laisa ora ono iku alaikum tetep ing atase sira kabeh apa junahun dosa fi antab dahu ing dalem yen to nuprih sira kabeh tatlubu tegese nuprih sira kabeh fadlan ing kanugrahan rezeki tegese rezeki mirabikum kang tetep saking pangeran ira kabeh bitijaro diklawan dagang fil haji yang dalam haji nazala temurun apa dawuh laisa alaikum junahun ila akhirih raddan krana nolak likarohatihim maring sengite kaum muslimin zalika ing mengkono nuprih rezeki faida afadu mongko tatkalane buyaran sira kabeh tafa'atum tegese budalan sira kabeh min arafatin saking arafat ba'dal wukuf yang dalam sawise wukuf biya kelawan arafah fadhkuru mongko zikira sira kabeh Allah ing Allah ba'dal mabit yang dalam sawise nginep bi Musdalifah ing dalam Musdalifah bitalbiyati kelawan maca talbiyah wa tahlil lan tahlil wa du'a ilan du'a indal masyaril haram yang dalam sandingi masyaril haram huwa utawi masyaril haram iku jabalun gunung fi akhiril Musdalifah yang dalam akhir tanah Musdalifah yuqalu dan dawuhake lahu ketuwe jabal apa kuzahu gunung kuzah fil hadits lan iku ing dalam hadis annahu sallallahu alaihi wasallam utawi dawuh annahu sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku waqafa kandel ta wukuf sapa Rasulullah bihi kelawan ana ing masyaril haram ya dhuhuru hale zikir sapa Rasulullah Allah ing Allah wa yad'u lan donga sapa Rasulullah hatta aswaro hingga padang sidan kelawan taman rawahu nyeritake ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa dzikuruhu lan zikira sira kabeh ing Allah kama hadakum krana yen to nuduhake sapa Allah ing sira kabeh lima alimi tinihi maring pira-pira tetengere aguman Allah wa manasiki haji lan pira-pira ibadah haji ni Allah lan pira-pira ibadah haji ing Allah wal kafu tawi kafiku li ta'lil tutuh maring makna ta'lil wa in lan setuhune kelakuan mukhafafun utawi in iku diendengake iku kuntum ana sira kabeh min qabli saking sadurunge oleh nuduhake Allah qabla hudahu tegese ing dalam sadurunge oleh nuduhake sapa Allah la minadhdallin yakti ikut setengah saking wong kang sasar kabeh summa fidu mongko keri-keri buyarano sira kabeh ya Quraisy wong Quraisy min haitsu afado saking arah buyaran sapa annasu para menungso ay min arafah tegese saking tanah Arafah bi antaqifu kambari kelawan yen wukuf sira kabeh biha ing dalem Arafah mahum satanin nas bahkan ulan ana sapa Quraisy iku yakifuna padha wukuf sapa Quraisy bil Musdalifah ing dalem
tanah Musdalifah. Tarafuan krana kumuluhurane wuku sangking wukuf mahum sartane nas. Wa tsuma utai lafat tsuma iku tartibi krana tutuh makna tertib fi dzikri ing dalem tinuture. Wastaghfiru lan nyuwun ngapura sira kabeh Allah ing Gusti Allah min dunubikum saking pira-pira dosa sira kabeh. Innallaha sunna Gusti Allah iku ghafurun zat kang agung pangapurane lil mukminina maring pira-pira wong iman. Rahimun tur zat kang banget welase bihim kelawan mukminin. Faida qada itu mangko tatkalane nekani sira kabeh ada itu tegese nekani sira kabeh mana sikakum ing pira-pira ibadah haji ira kabeh ibadah hajikum tegese pira-pira ibadah haji ira kabeh bian roma itu gambare kelawan yen ambalang sira kabeh jamratul aqobati ing jumrah aqobah wa tuftum lan tawaf sira kabeh wastaqrarutum lan netep sira kabeh bimina ing dalem mina. Fadhkuru bangko dikira sira kabeh Allah ing Allah bitakbiri kelawan takbir wasana ilan ngalem-ngalem. Kadikrikum kaya oleh eling sira kabeh abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh. Kama kuntum tegese kaya yen ta ana sira kabeh iku tadhkurunahum. Eling sira kabeh ing abaakum inda faraghi hajikum ing dalem nalikane rampung haji ira kabeh. Bil mufakharati kelawan gul-gulan. Asyadda utawa halil luweh nemen dikron kelawan ilinge min dikrikum katimbang saking iling sira kabeh iyahum ing abaakum wa nasbu asyadda utawi nasabi lafat asyadda iku alal hali ing atase dadi hal min dikron saking lafat dikron al mangsubi kang den nasabake bi udhkuru kelawan lafat udhkuru lau ta'akhara krana idlau ta'akhara krana lamun keri apa asyadda anu saking lafaz dzikron lakana yakti ono apa asyada iku sifatan dadi sifat lahu kedue lafaz dzikron. Paminan nasi mangko iku setengah sangking menungso manutawi wong yakulu kang ngucap sapa man Rabbana atina ing pengucap Rabbana atina. Rabbana tuh pangeran kita atina mugi paring panjenengan ing kita nasibana tegese ing bagian kita fit dunya ing dalem dunya. Hayu tahu mangko diparingi sapa man ing nasibah fiha ing dalem dunya. Wa ma lan ora ana iku lahu tetep kedue man fil akhirat ing dalem akhirat min kholakin utawi bagian nasibin tegese bagian. Wa minhum lan iku setengah sangking nas manutawi wong yakulu kang ngucap sapa man Rabbana atina fid dunya hasanah ing dawuh Rabbana atina fid dunya hasanah ila akhir. Rabbana duh pangeran kita atina mugi paring panjenengan ing kita fid dunya ing dalem dunya hasanatan ing kebagusan ni'amatan tegese nikmat. Wa fil akhirati lan ing dalem akhirat hasanatan ing kebagusan iya utawi hasanah iku al jannatu swarga. Wa qina lan mugi ngreksa panjenengan ing kita adzaban nari ing siksa neraka. Bi adami tukhuliha kelawan ora onone mlebu neraka. Wa hadza utawi kedawuh iku bayanun nerangake lima maring barang kana kang ana iku alih ngatasé ma opo sapa al musyrikuna wong-wong musyrik. Wali halil mukminina lan maring tingkae wong-wong mukmin. Wal qasdu utawi sejobi kelawan iki dawuh iku al hasu anggegerehi ala talabi khairid daira ini ing atase nuprih baguse desa loro. Kama wa'ada kaya oleh janji sapa Allah bisawabi kelawan ganjaran alih ing atase talab bi qaulihi kelawan dawuh Allah ulaika lahum nasibun nyatani dawuh ulaika lahum nasibun ila akhirih. Ulaika utawi mengkono-mengkono nas lahum iku kedue ulaik nasibun utawi bagian sawabun tegese ganjaran min ajlima saking arahe barang kasabu kang lakoni sapa nas ing ma amilu tegese nglakoni sapa nas bayani minal haji saking haji wa doa ilan doa. Wallahu utawi Gusti Allah iku sari ul hisabi dan kang rikat hisabi. Yuhasibu tegese ngisab sapa Allah al khalqa ing makhluk. Kullahum ya sekabehe makhluk fi qadri nisbin harin ing dalem kira-kirane separone rino. Min ayami dunya kang tetep saking pira-pira dinane dunya. Li hadisin krana hadis bidzalika kelawan mengkono-mengkono annahu yuhasibu ila akhirih.
Wa dzkuru lan dzikira sira kabeh Allah ing Allah bitakbiri kelawan takbir inda ramil jamarat yang dalam nalikane ambalang pira-pira jumrah fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang den wilang-wilang ay ayami tasyrik tegese pira-pira dina tasyrik asala sate kang telu faman mongko utawi sapa wong iku ta'ajala aki-aki sapa man ista'ajala tegese aki-aki sapa man bin nafari kelawan budalan min mina saking mina fi yaumain ing dalam dina loro ay fi thani ayami tasyrik tegese ing dalam kaping pindhone pira-pira dina tasyrik ba'da rom ya jimarihi ing dalam sawusi ambalang pira-pira jamra isane fala isma mangka ora ana dosa iku maujud alaihi ngatasi man bid'ah cili sebab age-age wa man utawi sapa wonge iku takhoro ngeri sapa man biha kelawan ana ing mina hatta batah hingga nginep sapa man lailata salih ing dalam bengi kang kaping 3 Waro malanam balang sapa man simaruh ing pira-pira jumri asalis. Fala isma mangko ora ana dosa iku maujud alaihi ngatasi man bidzalika sebab mengkono-mengkono ngeri. Aihum tegese utawi wong akeh iku mukhayyaruna den kon milih bidzalika ing dalem mengkono takjil lan ta'akhir. Wa nafyul ismi utawi ora ana dosa iku liman kedue wong itak kang wedi sapa man Allah ing Allah fi haji ing dalam haji ing Allah liana ukrana situne manikul haji wong kang haji fil haqiqati ing dalam hakikate wa taqulan wa tiya sira kabeh Allah ing Allah wa lamulan wa sira kabeh annakum ing situne sira kabeh ilahi maring Allah iku tuhsyaruna bakal den kiring sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat fayu jazikum mongko bakal ambal sapa Allah ing ira kabeh bi amalikum ing pira-pira amal ira kabeh wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Dan sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah. Adduhuma bi huquqihima. Artinya lakukanlah haji dan umrah dengan memenuhi semua haknya. Jadi baik haji maupun umrah keduanya adalah kewajiban bagi orang muslim yang mampu sekali seumur hidup. Fa'in ukhsirtum dan jika kamu terkepung muni'tum an itmamiha bi'aduin artinya kalian terhalang untuk menyelesaikannya disebabkan ada musuh. Famastaya sarotaya minal hadi alaikum wa huwa syatun maka hendaklah menyembelih hewan yang mudah didapat yaitu seekor kambing. Jadi orang yang telah memulai melaksanakan ibadah haji atau umrah dia tidak boleh membatalkan pelaksanaan ibadah haji tersebut di tengah jalan kecuali jika memang ada hal yang menyebabkan tidak mungkin untuk melanjutkan ibadah haji atau umrah tersebut seperti misalnya dikepung musuh seperti yang dijelaskan dalam ayat ini. Jika dalam keadaan demikian maka dia boleh memutuskan hajinya dengan cara menyembelih seekor kambing. Wala tahliku ru'usakum dan janganlah kamu cukur kepalamu. Ai la tatahallalu maksudnya jangan bertahallul atau mencukur rambut sebagai tanda ibadah haji telah usai. Hatta yablugul hadyu al-madhkuru mahillah hingga tibanya sembelihan tersebut ke tempat penyembelihannya. Haitsu yahillu dzabhuhu artinya tempat yang diperbolehkan untuk melaksanakan penyembelihan. Wa huwa makan lihsori inda Syafi'i tempat itu adalah tempat mereka terkepung menurut pendapat Imam Syafi'i. Wa yudbahu fihi bi niyati tahallul maka hendaklah disembelih di tempat itu dengan niat tahallul atau mencukur rambut. Wa yufarraqu ala masakinihi lalu dibagi-bagikan kepada fakir miskin wa yahliku kemudian bercukur rambut. Wa bi yahsul tahallul sehingga dengan demikian tercapailah tahallul. Faman kana minkum maridan aw bihi adza min ra'sihi dan barang siapa di antara kamu sakit atau ada gangguan pada kepalanya. Kakomlin seperti banyak kutu di kepala. Ini pernah terjadi pada sahabat Ka'ab bin Ujrah di mana beliau pernah menghadap Rasulullah dengan rambut penuh kutu hingga kutunya berjatuhan di wajah. Rasul pun memberikan dispensasi kepada Ka'ab bin Ujrah dengan membolehkan dia mencukur rambutnya dengan syarat membayar denda. Wasyuda'in dan seperti pusing yang ia merasa lebih ringan jika dicukur rambutnya. Fahalaqa fil ihram lalu ia bercukur di waktu ihram fa fidyatun alaih maka hendaklah ia membayar fidyah. Jadi intinya yang termaksud
yang termasuk larangan ketika melakukan ihram adalah mencukur rambut. Namun jika ada uzur seperti yang disebutkan di atas, maka diperbolehkan mencukur rambut. Namun dia wajib membayar dam atau denda. Dendanya adalah seperti yang akan dijelaskan pada lanjutan ayat ini. Min syiyami salah satu ayam, yaitu berpuasa selama 3 hari. Aw shadaqatin fi salah satu asyuin min ghalibi qutil baladi ala syiddati masakin. Atau bersedekah sebanyak 3 sok makanan pokok penduduk setempat dan diberikan kepada 6 orang fakir miskin di sana. 3 sok itu menurut jumhur ulama setara dengan 8.253 gram. Dengan asumsi 1 soknya adalah 2.751 gram. Ai nusukin ai dzabhisyatin atau berkurban. Artinya menyembelih kambing. Au litakhir. Penggunaan au berarti memberikan kesempatan untuk memilih. Jadi boleh memilih mana di antara denda-denda itu yang terasa ringan untuk dilakukan. Wa ulhiqa bihi man khalaqa li ghairi udrin li'annahu awla bil kafarah. Termasuk pula dalam hal ini orang yang bercukur tanpa halangan apa-apa, karena ia lebih pantas lagi untuk terkena denda. Faqad man istamta'a bi ghairil halqi katbi wal lubsi wad dahni li ghairin li udrin aw ghairihi. Demikian pula wajib membayar denda orang yang melakukan apa-apa yang dilarang selain bercukur, seperti memakai minyak wangi, pakaian yang berjahit, atau minyak rambut, baik karena uzur atau tidak. Fa idza amintum, maka apabila kamu telah merasa aman, al-adu bi an dzaba aw lam yakun. Maksudnya aman dari bahaya musuh-musuhmu, misalnya mereka telah pergi atau memang tidak ada musuh. Faman tamatta, maka barang siapa yang hendak bertamattu. Istamta'a artinya tamattu itu adalah bersenang-senang. Bil umrati dengan mengerjakan umrah. Ai bisa babi faraghi min habi mahdzuratil ihrami. Dikatakan tamattu atau bersenang-senang sebab setelah selesai mengerjakan umrah dia boleh bersenang-senang dengan melakukan hal-hal yang dilarang saat ihram. Ilal haji sampai datang waktunya berhaji. Ilal ikhrami bihi artinya sampai dia berikhram dengan niat haji. Bi'ayakun ahrama biha fi ashhurihi dengan gambaran dia mengerjakan umrohnya di bulan-bulan haji. Ya intinya orang yang mengerjakan haji itu ada yang namanya haji tamattu. Haji tamattu itu adalah mengerjakan umroh pada bulan-bulan haji dan dia mendahulukan umroh daripada haji. Prakteknya misalkan orang Indonesia yang berangkat pada bulan Syawal. Dia sudah memakai baju ihram dan niat berikhram umroh di Miqat Yalamlam. Sesampainya di Mekah segera melaksanakan ibadah umroh. Setelah prosesi umroh selesai dan telah bertahallul mencukur rambutnya, dia bisa melepas pakaian ihramnya dan boleh melaksanakan semua yang dilarang sewaktu ihram, seperti memakai pakaian berjahit, memakai wangian, mencukur kuku, berhubungan suami istri, dan lain sebagainya. Lalu setelah tiba waktu beribadah haji, dia niat ihram haji di Mekah, tidak kembali ke Miqat Yalamlam, dan melaksanakan ibadah haji. Nah, orang yang mengerjakan semacam itu disebut haji tamattu dan dia wajib membayar denda. Namun orang yang berumrah terlebih dahulu, lalu dia pulang ke negerinya dan dia berangkat lagi untuk mengerjakan haji, tidak termasuk dalam kategori haji tamattu ini. Adapun dendanya haji tamattu adalah seperti yang akan dijelaskan pada lanjutan ayat berikut ini. Famas ta'i syarat ayat syaru minal hadi alaihi wa huwa syatun, maka hendaklah ia menyembelih kurban yang mudah didapat, yaitu seekor kambing. Yadbahuha ba'dal ihrami bihi wal afdalu yauman nahari. Dia harus menyembelihnya sesudah ihram haji dan lebih utama pada hari kurban. Faman lam yajid al-hadiya li faqdihi aw faqdi thamanihi. Tetapi apabila ia tidak menemukan kurban, misalnya karena hewan itu tidak ada atau tidak punya uang untuk membelinya, fasyamu ay fa'alihi syamu salasati ayamin fil haji, maka hendaklah ia berpuasa, artinya wajib atasnya berpuasa 3 hari dalam masa haji.
ai fi halil ihrami bihi, artinya berpuasa sewaktu sedang ihram haji. Fayajibu hina idin ayyuh harima qabla sabi'i min dzulhijjah. Dengan demikian ia wajib melakukan ihram sebelum tanggal 7 Dzulhijjah agar sudah genap puasa 3 hari sebelum hari lebaran haji tanggal 10 Dzulhijjah. Wal afdalu qabla sadi sidikaru hati syaumi yaumi Arafata. Dan lebih utama sebelum tanggal 6 karena makruhnya berpuasa pada hari Arafah bagi orang yang beribadah haji. Wala yajuzu shaumuha ayyam tasyrik ala as-sahih qaulai Syafi'i. Dan tidak diperbolehkan berpuasa 3 hari itu pada hari-hari tasyrik, yakni hari yang diharamkan berpuasa tanggal 11 sampai 13 Dzulhijjah. Menurut pendapat yang lebih sah dari 2 pendapat Imam Syafi'i. Wasab'atin idza raja'tum ila watanikum maka ta'awriha. Dan 7 hari lagi bila kamu telah pulang ke kampung halamanmu, baik Mekah atau lainnya. Jadi yang 3 hari berpuasa di Mekah dan yang 7 hari dilaksanakan di kampung halamannya. Wa qila idza faragtum min a'malil haji. Ada pula yang mengatakan 7 hari itu jika telah selesai dari pekerjaan-pekerjaan haji tanpa mempedulikan soal dia masih di rantau atau sudah berada di kampung halamannya. Wa fil tifatu anil ghaibah. Di sini pada lafaz idza raja'tum terdapat pemindahan dari waqi' ghaibah ke waqi' mukhatab. Tilka asyaratun kamilah. Itulah 10 hari yang sempurna. Jumlatun taklidun lima qablaha. Suatu susunan kalimat yang berguna untuk menguatkan kalimat yang sebelumnya. Tilka, demikian itu al-hukmu al-madhkur min wujubil hadi awis yami ala man tamatta. Maksudnya hukum yang telah disebutkan tadi berupa kewajiban menyembelih kurban atau berpuasa bagi orang yang mengerjakan haji secara tamattu. Liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram adalah bagi orang yang keluarganya tidak berada di sekitar Masjidil Haram. Bi alam yakunu ala tuni marhalataini minal harami inda Syafi'i. Dengan gambaran tinggal tidak kurang dari 2 marhalah dari tanah suci. Fa in kana fala dama alaih wala siyama wa in tamatta'a. Maka jika dia tinggal di sekitar Masjidil Haram, tidak ada denda menyembelih kambing dan tidak pula denda berpuasa, sekalipun ia melakukan haji tamattu. Wa fi dzikril ahli. Nah, ini di aplikasi kurang ya, ada beberapa kalimat yang hilang di aplikasi atau tidak ditulis. Wa fi dzikril ahli sya'run bi syiratil istitan. Disebutkannya kalimat ahli pada ayat ini memberi pengertian bahwa yang tidak terkena denda haji tamattu adalah penduduk yang menetap di sekitar Masjidil Haram, artinya bukan pendatang yang tinggal sementara. Falau aqama qabla asyuril haji wa lam yastautin wa tamatta fa alaihi dzalik. Maka jika ada orang yang bermukim sebelum bulan-bulan haji tetapi dia tidak menjadi penduduk tetap lalu dia melakukan haji tamattu, maka wajib baginya membayar denda. Wa huwa ahadu wajhaini inda Syafi'i. Ini merupakan salah satu dari 2 pendapat Imam Syafi'i. Wa tsanila, sedangkan pendapat beliau yang kedua adalah tidak wajib membayar denda. Wal ahlu kinayatun 'anin nafsi. Ahli dalam kalimat ini merupakan kiasan dari diri orang yang bersangkutan. Jadi meskipun bahasa yang dipakai adalah keluarga, tapi yang dimaksud adalah orang yang berhaji itu sendiri. Wa ulhiqa bi tamattu'i fi ma dzukira bi sunnati al-qarinu. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, haji qiran disamakan dengan haji tamattu ini. Artinya orang yang melaksanakan haji qiran juga wajib membayar denda sebagaimana haji tamattu. Wa huwa man ahrama bil umrati wal haji ma'an. Haji qiran itu adalah hajinya orang yang berihram dengan niat haji dan umrah sekaligus. Jadi satu amalan 2 niat. Au yudkhilul hajja 'alaiha qabla tawafi, atau memasukkan haji ke dalam umrah sebelum memulai tawaf. Jadi haji itu ada 3 jenis ya.
Yang pertama haji ifrat, yang kedua haji tamattu, dan yang ketiga haji qiron. Haji tamattu dan haji qiron telah dijelaskan di atas. Sedangkan yang dinamakan haji ifrat adalah haji dengan cara melaksanakan ihram haji dan ihram umroh sendiri-sendiri. Jadi prakteknya dia melakukan ihram haji saja terlebih dahulu dari mikotnya. Setelah selesai semua amalan haji, kemudian ihram untuk melaksanakan umroh. Jadi haji dan umrohnya dilaksanakan satu-satu dan didahulukan haji. Sedangkan haji tamattu dan qiron telah dibahas di atas ya. Jenis haji yang terbaik adalah haji ifrat. Wattaqullaha fima ya'murukum bihi wa yanhaakum anhu, dan bertakwalah kamu kepada Allah, yakni dengan menjalankan perintah dan menjauhi larangannya. Wa alamu anna Allah syadidul iqabi liman khalafahu, dan ketahuilah bahwa Allah amat berat siksaannya bagi orang-orang yang melanggar peraturannya. Al-hajju waqtuhu ashhurum ma'lumat. Haji waktunya adalah pada beberapa bulan yang sudah dimaklumi. Syawalun wa dzulqa'dah wa asyrul layalin min dzulhijjah wa qila kulluhu. Yakni bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, dan 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Tetapi ada pula yang mengatakan seluruh bulan Dzulhijjah. Faman farada ala nafsihi fihinnal hajja, maka barang siapa yang telah menetapkan niat dalam dirinya akan melakukan ibadah haji pada bulan-bulan itu, bil ihrami bihi, artinya barang siapa yang sudah berniat untuk menjalankan ihram haji, fala rafathun, maka tidak boleh ia mencampuri istrinya. Jima'un fih, maksudnya tidak boleh bersetubuh saat sedang melaksanakan ihram haji. Wala fusukun ma'asin, dan jangan berbuat kefasikan dengan berbuat maksiat. Wala jidala khisoma, dan jangan berbantah-bantahan atau terlibat dalam percekcokan. Fil haji, sewaktu mengerjakan haji. Wa fi qira'atin bi fathil awwalaini, di dalam sebuah qiraah, dalam sebagian qiraah dua kalimat yang awal berharokat fathah. Jadi pada lafaz fala rafathun wala fusukun wala jidala dibaca dengan fathah pada dua kalimat yang awal, sehingga menjadi fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Mushaf di Indonesia umumnya memakai qiraah yang di fathah ini. Adapun qiraah yang memakai dhammah seperti pada kitab tafsir Jalalain ini adalah qiraahnya Imam Ibnu Katsir dan Imam Abu Amr. Jadi pengarang kitab tafsir Jalalain ini mengikuti qiraah dari Imam Ibnu Katsir. Makanya di dhammah dua kalimat yang awal. Sedangkan di Indonesia umumnya memakai qiraahnya Imam Hafiz, makanya di Al-Quran cetakan Indonesia umumnya di fathah. Dan perlu diketahui bahwa Imam Ibnu Katsir yang jadi imam salah satu qiraah sabah ini bukan Imam Ibnu Katsir yang mengarang kitab tafsir Ibnu Katsir. Mereka berdua adalah orang yang berbeda, bahkan beliau berdua ini tidak sezaman. Wal muradu fi thalathati an-nahyu, dan makna yang dimaksud adalah larangan mengerjakan tiga hal tersebut di atas. Wa ma taf'alu min khairin, dan apa yang kamu kerjakan berupa kebaikan. Kasodaqatin, seperti sedekah, ya'lamullah, pastilah diketahui oleh Allah. Fayujazikum bih, maka Allah pasti akan membalas kebaikan itu. Wa nazala fi ahli yamani wa kanu yahujjuna bil hajjatin fayakununa kallan 'alan nasi. Lanjutan ayat berikut ini turun berkenaan dengan penduduk Yaman yang pergi haji tanpa membawa bekal, sehingga mereka menyusahkan atau menjadi beban orang lain. Wa tajawwadu, dan bawalah bekal, ma yuballighukum li safarikum, yakni sesuatu yang akan menghantarkan kamu ke tujuan perjalanan kamu. Fa inna khairaz zati taqwa, maka sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Ma yattaqi bihi su'alan nasi wa ghairah,
Artinya ketakwaan yang bisa menjaga diri agar tidak meminta-minta pada orang lain dan sebagainya. Jadi dengan membawa bekal justru akan menjadikan mudah dalam melakukan ketakwaan. Karena dia akan jauh dari sifat tamak atau mengharapkan pemberian orang lain, tidak akan menjadikan dia terjerumus dalam dosa, semisal mencuri, merampok, atau meminta-minta. Karena menjadi peminta-minta hukumnya haram kecuali dalam keadaan yang sangat-sangat darurat. Wattaqun ya ulil albabi dzawil uqul, dan bertakwalah kamu kepadaku hai orang-orang yang berakal. Laisa alaikum junahun fi antabtahu tatlubu fadlan rizqan min rabbikum bitijarati fil haji. Tiada dosa bagimu dalam mencari karunia atau rizki dari Tuhanmu dengan berniaga di musim haji. Nazala rotan likarohatihim dzalik. Ayat ini turun untuk menolak anggapan kaum muslimin di masa itu yang menganggap buruk hal tersebut. Nah, jadi pada zaman jahiliyah ada 3 pasar, yaitu pasar Ukaz, Majanah, dan Zulmajas. Pada waktu musim haji, kaum muslimin merasa berdosa berdagang di pasar-pasar itu. Lalu mereka bertanya kepada Rasulullah SAW tentang hal tersebut, maka turunlah ayat ini. Jadi berusaha mencari rezeki yang halal selama mengerjakan ibadah haji adalah dibolehkan selama usaha itu dilakukan secara sambilan, bukan menjadi tujuan utama. Tujuan utamanya haruslah tetap mengerjakan ibadah haji dengan penuh takwa kepada Allah dan dengan hati yang tulus ikhlas. Fa idza afatum tafa'tum min arafatin ba'dal wuqufi biha. Maka jika kamu telah bertolak, artinya berangkat dari Arafah setelah wukuf di sana, fadzkurullah ba'dal mabiti bi Musdalifah, maka berzikirlah kepada Allah setelah bermalam di Musdalifah. Bitalbiyah wa tahlil wa du'a indal masyaril haram, dengan membaca talbiyah, tahlil dan berdoa di Masyaril Haram. Huwa jabalun fi akhiril Musdalifah yuqalu lahu Quzah. Masyaril Haram adalah nama sebuah bukit di ujung Musdalifah yang disebut dengan Quzah. Fil hadits annahu sallallahu alaihi wasallam waqafa bi yadhkurullah wa yad'u hatta asfara jiddan. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wukuf di sana, berzikir dan berdoa kepada Allah hingga hari telah terang. Rawahu Muslim, hadis riwayat Imam Muslim. Wadhkuruhu kama hadakum, dan berzikirlah kepada Allah disebabkan petunjuk yang diberikannya kepadamu. Lima alimi dinihi wa manasiki hajihi, artinya petunjuk untuk mengetahui pokok-pokok agama dan tata cara ibadah haji. Wal kafu li ta'lil, kaf dalam ayat ini menunjukkan makna ta'lil, artinya sebab atau motifnya. Jadi motivasi dari berzikir itu haruslah semata-mata karena rasa syukur kita atas nikmat berupa petunjuk yang telah dianugerahkan kepada kita. Wa in mukhafafatun kuntu min qabli, dan sesungguhnya kamu sebelum itu. Qabla hudahu, maksudnya sebelum mendapatkan petunjuk itu, laminadhdallin, termasuk orang-orang yang sesat. Jadi kesimpulannya, wukuf adalah salah satu rukun haji yang dilaksanakan pada hari Arafah pada 9 Zulhijjah. Mulai dari tergelincirnya matahari sampai terbitnya fajar tanggal 10 Zulhijjah. Kemudian dalam ayat ini Allah SWT memerintahkan kepada setiap orang yang mengerjakan ibadah haji agar berzikir kepada Allah bila telah bertolak dari padang Arafah menuju ke Musdalifah, yaitu bila telah sampai di Masyaril Haram. Masyaril Haram ialah sebuah bukit di Musdalifah yang bernama Quzah. Bila telah sampai di tempat itu, hendaknya memperbanyak membaca doa, takbir, dan talbiyah. Berzikirlah kepada Allah dengan hati yang khusyuk dan tawadhu sebagai tanda bersyukur kepadanya atas karunia dan hidayahnya yang telah melepaskan kita dari penyakit syirik pada masa jahiliyah, menjadi orang yang bertauhid murni kepada Allah. Summa afidu, kemudian bertolaklah kamu, ya Quraisy, hai orang-orang Quraisy.
min haitsu afadun nas, dari tempat bertolaknya manusia. Ai min arafata bi an taqifu biha ma'ahum. Maksudnya bertolak dari Arafah dengan cara wukuf bersama para manusia yang lain di sana. Wa kanu yaqifuna bil Muzdalifati tarafu'an 'anil wuqufi ma'ahum. Sebelum ayat ini turun, biasanya orang-orang Quraisy wukuf di Muzdalifah karena merasa enggan wukuf bersama dengan orang lain. Nah, jadi orang-orang Quraisy pada masa jahiliyah, kalau mereka mengerjakan haji, mereka mengerjakan wukuf di Muzdalifah. Sedangkan orang-orang Arab lainnya wukuf di Arafah. Sebabnya ialah karena orang-orang Quraisy itu merasa dirinya lebih tinggi dan lebih mulia dari yang lain, sehingga merasa tidak pantas berwukuf bersama-sama dengan orang-orang biasa di Arafah. Maka turunlah ayat ini yang memerintahkan semua manusia tanpa pandang bulu bertolak dari Arafah bersama-sama ke Muzdalifah. Wa tsumma litartibi dzikri. Summa yang bermakna kemudian di awal surat ini menunjukkan urutan dalam penyebutan saja, bukan urutan dalam pekerjaan, karena ayat ini dan ayat sebelumnya sama-sama membahas tentang bertolak dari Arafah. Wastaghfirullah min dzunubikum, dan mohonlah ampun kepada Allah terhadap dosa-dosamu. Innallaha ghafur, sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lil mu'minina, terhadap orang-orang beriman, rahimum bihim, dan lagi Maha Penyayang terhadap mereka. Fa idza qadaitum attaitum manasikakum. Apabila kamu telah menyelesaikan atau menunaikan manasik kalian. Ibadati hajikum, maksudnya kamu telah menyelesaikan ibadah haji kamu. Bi an ramaitum jamratal aqabati wa tuftum wastaqrartum bi Mina. Dengan gambaran kalian telah melempar jumroh Aqabah, telah tawaf dan telah berada di Mina. Fadhkurullaha, maka berzikirlah kepada Allah, bitakbiri wassana'i, dengan bertakbir dan menyanjung Allah Subhanahu wa taala. Kadzikrikum aba'akum, sebagaimana kamu menyebut-nyebut nenek moyangmu. Kama kuntum tadhkurunahum inda faraghi hajikum bil mufakharah. Artinya sebagaimana kamu dahulu menyebut-nyebut nenek moyangmu ketika telah usai melaksanakan ibadah haji dengan saling membangga-banggakan. Au asyadda dzikra, atau lebih banyak lagi dari itu. Min dzikrikum iyyahum, artinya lebih banyak daripada penyebutanmu kepada nenek moyangmu itu. Ya, jadi biasanya orang-orang Arab pada zaman jahiliyah, kalau sudah selesai mengerjakan haji, mereka berkumpul di Mina. Sambil berdiri mereka bermegah-megah dan bersifat sombong, menyebut dan membangga-banggakan kebesaran nenek moyang mereka masing-masing. Maka turunlah ayat ini untuk mengingatkan mereka bahwa apa yang mereka perbuat itu tidaklah baik, bahkan merupakan kebiasaan yang buruk. Yang baik ialah sesudah menyelesaikan ibadah haji, memperbanyak menyebut nama Allah sebagaimana mereka dahulu menyebut nama nenek moyang mereka, atau diusahakan lebih banyak lagi menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Wa nasbu asyadda 'alal hali min dzikril mangsubi bi udhkuru id law ta'akhkhara anhu lakana sifatan lahu. Lafaz asyadda dibaca nasab disebabkan kedudukannya sebagai hal dari lafaz dzikra. Sedangkan lafaz dzikra sendiri dibaca nasab karena menjadi maf'ul mutlak atau menjadi masdar dari lafaz udhkuru. Seandainya lafaz asyadda terletak di belakang lafaz dzikra, maka lafaz asyadda akan menjadi sifat dari lafaz dzikra. Sehingga kalau dikira-kirakan lafaznya menjadi seperti ini. Fadhkurullaha dzikran kainan kadzikrikum aba'akum au asyadda. Selanjutnya faminan nasi mayaqulu rabbana atina nasiban fid dunya. Di antara manusia ada yang berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami bagian di dunia.
fayu'tahu fiha, sehingga ia pun diberikan bagian itu di dunia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaqin nasibin, dan tiadalah ia di akhirat mendapatkan bagian. Jadi pada bagian akhir ini Allah Subhanahu wa taala memberitahukan pada kita bahwa manusia dalam beribadah haji ada dua jenis. Pertama adalah orang yang selama haji doanya hanya bersifat keduniawian saja. Mereka hanya meminta harta yang melimpah, kesehatan, kesuksesan dan lain sebagainya tanpa sedikit pun menyinggung masalah akhirat mereka. Lalu jenis yang kedua adalah sebagaimana yang akan dijelaskan pada ayat selanjutnya berikut ini. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Dan di antara mereka ada pula yang berdoa, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia. Ni'matan artinya nikmat di dunia. Fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat. Hiyal jannah, yakni surga. Wa qina adzabannar, dan peliharalah kami dari siksa neraka. Bi'adami dukhuliha, yakni dengan tidak memasukinya. Wa hadza bayanun lima kana 'alaihil musyrikin wa ahli halil mu'minin. Ini merupakan gambaran tentang keadaan orang-orang musyrik dan keadaan orang-orang yang beriman. Jadi orang-orang musyrik Mekah pada zaman dahulu ketika berhaji, doa mereka tidak jauh-jauh dari meminta perkara duniawi saja. Berbeda dengan umat Islam yang ketika berhaji mereka berdoa memohon agar diberikan kebaikan baik di dunia maupun di akhirat. Wal qasdu bi al-hathu ala talabi khairid daraini. Dan tujuan dari ayat ini ialah peringatan bagi kita semua supaya kita mencari kebaikan, yaitu kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Kama wa'ada fi thawabi alaihi biqaulihi. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu ila akhirih. Bagaimana telah dijanjikan akan memperoleh pahala dengan firman Allah pada ayat selanjutnya, yakni ulaika lahum nasibum mimma kasabu ila akhirih. Ulaika lahum nasibun thawabun min ajli ma kasabu. Mereka itulah orang-orang yang mendapatkan bagian atau mendapatkan pahala disebabkan apa yang mereka usahakan. Amilu minal haji wa du'ai, yakni disebabkan apa-apa yang mereka kerjakan dari ibadah haji dan doa-doa mereka. Wallahu sari'ul hisab, dan Allah sangat cepat perhitungannya. Yuhasibul khalqa kullahum fi qadri nisfi naharin min ayami dunya li hadithin bidzalik. Nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan melakukan hisab atau perhitungan amal bagi seluruh makhluk dalam tempo yang tidak lebih dari setengah hari waktu dunia. Sebagaimana keterangan dalam sebuah hadis tentang hal tersebut. Wa dzkurullaha, dan berzikirlah kepada Allah bitakbir inda ramyil jamarat, dengan membaca takbir ketika melempar jumrah. Fi ayyamin ma'dudat, pada beberapa hari yang berbilang. Ayyami tasyrik salasati, yakni pada hari-hari tasyrik yang 3, yakni tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah. Menurut sebagian ulama, ayat ini adalah perintah untuk memperbanyak takbiran setiap usai sholat 5 waktu pada hari-hari tasyrik tersebut. Faman ta'ajjala, maka barang siapa yang ingin cepat-cepat, ista'jala bin nafri min Mina, maksudnya ingin cepat-cepat berangkat pergi dari Mina, fi yaumaini, dalam 2 hari. Fi tsani ayami tasyriki ba'da ramyi jimarihi. Artinya ingin cepat-cepat pulang pada hari yang kedua hari tasyrik setelah melempar jumrah-jumrahnya. Fala itsma alaihi bita'jili, maka tiadalah ia berdosa dengan tindakan itu. Wa man ta'akhkhara bi hatta bata lailatal tsalisi wa rama jimarihi. Dan barang siapa yang ingin mengundurnya hingga ia bermalam pada malam ketiga hari tasyrik dan melempar jumrah-jumrahnya. Fala itsma alaihi bidzalik, maka tiadalah ia berdosa dengan perbuatannya itu. Aihum mukhayyaruna fi dzalik. Jadi mereka diberi kesempatan untuk memilih dalam 2 hal tersebut.
Wa nafyul itsmi liman ittaqa fillahi liman ittaqallaha fi hajihi. Peniadaan dosa itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah dalam ibadah hajinya. Li'annahul haju fil haqiqati, karena mereka itulah orang yang beribadah haji yang sebenarnya. Wattaqullaha, dan bertakwalah kepada Allah. Wa'lamu annakum ilaihi tuhsyaruna fil akhirati, dan ketahuilah bahwa kamu akan dikumpulkan kepadanya di akhirat kelak. Fayujazikum bi'amalikum, maka nantinya amal perbuatanmu akan mendapat balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya pemirsa, sekian tafsir jalan kali ini. Mudah-mudahan kita semua ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berkunjung ke Baitullah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin amin ya rabbal alamin. Ja'alana wa iyyakum minal ladzina yashfa'u lahum wa yurabbihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafa'atan wa tarbiyatan khassatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian wallahu a'lam bishawab.